Si un conductor experimentado solo guarda un objeto en su coche, sin duda es esta aspiradora de mano multifuncional. No solo tiene una potente succión, sino que además incluye diferentes boquillas para eliminar fácilmente el polvo de rincones y grietas. Incluso cuenta con funciones de inflado y aspiración. Con su superpotente succión de 19.000 PA, limpia tanto el coche como la casa de una sola vez. Además, el filtro es lavable y reutilizable. Es práctica tanto para el coche como para el hogar.